Abale tonse amene tili mu dziko la South Africa ndimafuna ndikupempheni kunena zokuti pamene boma lili kalikiliki kuti litithandize kwa amene anzathu amene akufunikira thandizo kubwerera kumuzi, palinso ena okuti tikhonza kuzithandiza tokha mu njira zosiyanasiyana. Mwina ma transport tili nawo, pali ena tili ma transport bwinobwino komabe tikufuna kuti tikakwere nawo zaulere. Umenewo ni mtima woyipa kwambiri chifukwa chokuti pali anthu ena amene alibiretu kuthekera kuti akhonza kuzithandiza okha kuti akafike kumuzi, nde azapezeka kuti mwatengedwa inu malo motengedwa anthu amene ajawo mwina mwachita mwayindi inuyo anthu okuti muli nazo kale, mwatumiza katundu, muli ndi ndalama mwazisiya pa chilolo, mufuna mukwere zaulere, munali ndi plan kale yopita kumuzi, nde mwangomva zoti kubwera zaulere basi muli konko kuti mukakwere nawo basi munyamuke mupite kumuzi museve. Umene ni moyo wachabe. Tiyeni ngati ifeyo tikuona kuti ndikuthekera kuti patokha tikhoza kukwanisa ukafika kumuzi, tipange choncho, tisakhomerere anzathu ena amene alibiretu kuti akhale ni mwayi obwerera kumuzi. Ifeyo tiyeni tinyamuke kwa amene tingakwanise kutero, tipereke mwayi kwa anthu ena, koma tisazitengere mwina kudziwana ndi anthu amene akuyendesa maprogramu amenewa kunena zokuti inuyo munali ndi programu kale yopita kumuzi koma mufuna muoneke ngati mwavutika. Ayi, umenewo si moyo wabwino yayi. Komanso kwa anzanga enanu ndimafuna ndikulangizeni kunena zokuti inuyo ni nthawi yokuti tizithandize tokha mu njira zosiyanasiyana. Mavalidwe tizionesesa kuti mavalidwe athu osati ngati nine kuti chani chichewa chake kuti choti chimveke bwino. Tionesese mavalidwe athu osati tizichita kuzigwirisa mu njiramo kuti ifeyo ndife anthu obwera, ndife Malawi. Iya, tionesese mavalidwe athu kuti azikhala mavalidwe abwino ndi cholinga chokuti tisamakayikiridwe. Komanso inu amene mumakwera ma transport mwina ma minibus kumapita mzinchito zomalongolola, kulongolola minibus chichewa, chitumbuka, chitonga, chisena, chiyawo. Iya, tateni tizisiyeni kai zimenezi, tidikire kai tikakwera mateksi aja tizikhalamo chete kufikira kukafika kumene tikupita. Kani mafoni tiyeni tizisiyani ku silent mafoniyo, ngati kuli kuyankha mafoni tikayankha kunchito kapena AI tikayankha pa nyumba tikabwerera. Koma osati tikakhala mu taxi basi bize kuyankha mafoni ma voice message, kuyankha mafoni chiyawo mmene muchiwecheteni, chichitonga mmene muchilambuteni. Iya, tiyeni tichepese zimenezo ndithu, tikakwera muzokwera tizizipasa ulemu ndithu, tizisamalire tokha kumene kundi kuzisamala tokha. Tizizipasa ulemu kuti asamangochita kuziwiratu kuti koma nde yawo, chifukwa anthu ena tikumaonjeza kwambiri, tikumaonjeza mataxi mutu kuziona kulongolola ngati kuti kapena simukuthamangisidwako kuno khala ngati kuti munafika. Ndero kupemphani kuti chonde tiyeni tizisamalire tokha, tichepese bla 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 pa public places. Mozokwera tiyeni tizikhala chete. Kulongolola tizikalongolola m'manyumbamo kapena muzinchito momwena tikafika, koma osati kuti munjira bwe. Tateni tichepese zimenezo. Komanso mavalidwe athu tateni tizikonze, tizisamalira azimayi nsalu akuyenda chinsalu chili kuno, nsalu zimayi asanasambe. Iya, tiyeni tizisamalireni kuti tisachite kuzigwirisa tokha. Ndikubwerabe ni nkhani pano, fa nkhanizi ndizambiri kwa basi zoti tithandizane ndi cholinga chokuti tonse tiziyendera limodzi. Ndimakukonda na Malawi kwina kulikonse kumene muli. Pangolini lei Malawi.